Bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun kaji kito, adapun kito mangaji tarekat, makna tarekat jalan kapado Allah, tibo di Allah mangko ka baganti. Jadi, kalau kito bertarekat, artinyo mangkaji jalan baa kito bisa mangana Allah. Jalan nan partamo ka Allah ko, Jun. Nan partamo sakali, jalan untuak mangenal Allah itu, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabb." Barang siapo nan lai mangkaji atau mangkenal dio akan diri